Anong color ng horse? Brown. Brown, brown, brown. Tapos na. Hindi pa eh. Kulayan mo mabuti eh. Hindi pa tapos. Selecta? O, di ba green ang alien? Hmm. Quack, quack. Ikaw. Quack, quack. The quack. Diba? Dilipapap. Sa toy-toy. Toy, toy. Oo. May hindi pa nood. Nakaloy, toy, toy. Hindi pa nood. Toy, toy. Nga tila. Panood ko may dinosaur pa doon. Ano pangalan ng dinosaur? Hindi naman alam. Si Rex. Yes. Yes. Nandun. Sa mga toy, toy, toy. Toy, toy. Ano pala nito? Woody. Ano pala nito? Wadi. Buzz Lightyear. Mas na to.